ว่างส่อง สิริสุคติในสัมปรายภพในเบื้องหน้า Anomeyyā ขอบรรพบุรุษบุพการีชน บิดามารดา ขอท่านทั้งหลายมีความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านทั้งหลายมีความสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปในสัมปรายภพในเบื้องหน้า แต่หากบิดามารดาของท่านใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไรอันตรายหายไป ทุกสิ่งทุกประการอย่าได้มีภัยต่างๆ มาแผ่วพาน ให้อยู่กับลูกหลาน เป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่ร่มไทรใบหนา ตราบนานเท่านานไปทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāle dadanti sapaññā vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu, vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅ